Napapagod ka? Paano yung progress mo? Galingan na po ah. Galing galing ah. Yung hands mo. A little dragon. Ano siya? Maliit na dragon. Little dragon. Ay. Oo. Ay. Yung dragon yan. Ano yan? Dragon? Dragon nga daw sabi ni Kuya. Yun na. Naging dragon na. Uy, galing ah. Galing mo. Naging dragon yung baby namin. Galing ah. Chubby cheeks. Chubby chicks ah. Wow. Very fair. Eyes are black. Eyes are blue. Lovely too. Higa na ulit. Higa na ulit. Higa. Kili, higa ka na. Higa na ulit. Dali. Ayaw niya. Sao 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 suka, mahaway tayak, sao sao